Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasah saijah salam kari batang cimpak korang lepehkan. Adai limbago di nagari, tuah pidato dipasamahkan. Makota kalau alun sabara balun, alun balusun batarata, alun bakoto banagari, alun batalua jo barantau, alun basintuah lubu alun balai parih pakanangan. Sesapuah lainnya to alun sikilang aya bangi, alun batapan Indopuro, alun banda nan sapuluah. Alun batanggo magi Japang, alun rajo pagaruyuang, alun basana nampe balai, takalo lai masonan datanglah rajo dari Lawi, rajo batigo badun sana, cucu Ziz alaihissalam. Anak Iskandar Zulkarnain baliau baranak 3 orang, nan tuo Sri Maharajo Ali, dan tangah Sri Maharajo Dipang, dan bungsu Sri Rajo Mahadi Rajo. Pihak dari Rajo nambah 3 alah taniyai dalam hati, maindak maurai langkah makasih anjak pemandangan bayak kalawi kadari. Sementara idui alun mati itu niat dek baliau buat parahu nan sabuah pai barahu masuk itu yo katangah lawi basah. Antara ombak seberang ombak di lawi sultan masa itu dek lamo lambek balaya dicaliak suok jo kida dipandangi dia jo mudia lautan tanang bak dolen yang lawi lah bapandan pawah tampaklah pulau nan sabuah balaya sampai kasanan pulau Badamo Linggopuri. Setiboinyo nan di sanan alah 2 hari alah sapakan 2 pakan garaklah datang dari Allah tubuhlah siang dan salisiah sampai batantang bakalaha iyo dek rajo nan batigo sabuah mangkuto sebuah nan tandua Banamo mangkuto tandu ame alah lanya to kayu sungguh babuek parang sah kandaknyo turun seorang manan malaikat menghukum rajo nan batigo mambiak mangkuto tandu ame dibanamkan kalawi balumun jol balumba alah disembah ikan iu alah dilili ulah bidai lah sirah lawi sabalah kalangi bandang cahyonyo dan tinggal jadi panapatan. Itulah mangkuto tandu ame cikal bakal tiruan orang Minangkabau. Baitulah video dari kami. Sayok patah tabang barantiang tantang nangko sudah kalam. Ko isu dapet ditukuk ditambahi ganggaman tarih pasanan ado. Putih kapeh dapet liye, putih hati bakandaan. Tandonyo suko menerimo jaweklah salam dari kami. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.